Au cœur de la nature existe un lieu où les enfants peuvent explorer, rêver et s'émerveiller. Bienvenue au Jardin des Merveilles. Ici, les anniversaires deviennent de véritables aventures. Chasse au trésor, énigmes dans la forêt, trésors cachés, défis d'explorateurs aux quêtes féeriques. Chaque enfant devient le héros de sa propre histoire. Car nous croyons que la nature est le plus beau terrain pour grandir. Le Jardin des Merveilles, un lieu pour fêter, explorer et apprendre à aimer la terre.